Club Junta, building better Africa. Timakamba kuti lero lino tili Padande community ground and monga nkhanda kumanyiwa ali pamalo pano pakuchitika zinthu zosiyana komabe zambiri atifotokozera kuti kwenikweni chikuchitika ndi chani komanso tiyembekezere zotani pamene tikulowera ndi komwe kuli kampeni ya mphamvu kwambiri. Uyu ndi Bangalawa kudya kuti mulwano pachisena ankhanda kumanyiwa pakati pa kunali ndi tuzi machitika ndi tuzi sanko za ma primary elections and zimene zinachitika anthu akusanjira lanje pakati pa utenga umene mungauze after kuchoka pa ma primary elections ngorani Chomwe ndingauza balanga sana lengezo kuona ndani kapena mafika zatu kuti yanapeza mafika ndani officials sana ndani ife ndakadikira kuti akanira koma ndiri ngati modikira ziliza program yanga yamative kwa inaima kana primary ndinasala ndizo kuti anthu ayekusema kuna lembano ndakabadani pano kuti nawo saudani abaside mzinda yawo anthu zipanga za Kodi tiyembekezere kuti inuyo ndi chipani chimene mathamanga nacho pakati pa cha DPP mukadali limodzi? Iyo ndi funso chabe potengera kuti anthu ambiri panopa abalalika okutsatirani sakudziwa nena kuti ndi chani kwenikweni chimene akuyenera chilichonse anthu akudziwa kuchokera pamasiku awa mwina ndikuti adilisi akhalaniza kuziwa kapena kuuza solution koma ineyo akuziwa chilichonse chomwe chingabwerecho ineyo ndichilandira koma muno mosi chabuno pakati pa komano kwa masiku amene wawa dzulo ndi lero lino takhala tikuona newspaper komanso ikesera zimamveka unena kuti Joseph Mwandija amene mumayenda nawo limodzi nthawi zambiri ngakhalenso panopa naona ndithu ali nanu limodzi iwowa kuti achoka ku chipani cha DPP kutengeranso ndi zimene akumana nazo kumene koko ndikulowa ku UTM. Mufuna kutiuza kuti musanjira lanje muno anthu ayembekezere kuti inunso kuyenda limodzi ndi Amwandija? apa nena akwawo ndi amabana basi ndimungata Mwandija mwaona ndinaozo kusonyeza kuti nyumba matokhala na awiri mama ina usiyana usiyana bwanji nenda Mwandija tuseme inu kwanu nonse maina ndofana ndofana tonse ndofana kusane sinukapa kadi asane koma dzina lako la iweyo ndilafuna ndinali dzina ndiyosiyana koma tonse ndoka phomobosi usatamange usadani kuli zambiri zamezo kani ndionena kuti ife chigamulo chikabwera ineso tizamufunira abale yanga chomanga zafune abale yanga nditesho nditenga chito kwaje ndisinya nthanda ndijatosa ntharaji ndeni kapangoti cha ine nthanda ndeni ndikusaga kama ndaima pano ndine nthanda kumakuli anthu ambiri kumbiwa kwanga amene akuyanga na nthanda ndi amene waso kwena ndipange zofuna iwowa osati zofuna nthanda ndekwana noti chilichonse chomwe chikakhale etu ndi mmene momo mmene nalankhula kuti tili Padande community ground ndipo mwamva ndokha kuti iwowa
ndi ali ngati miyuzu kapena kuti michichi. Mchichi uliwonse umbagumana pansi na abache. Ndi ngati Mwandija walowera ku UTM kwa iwowa tiyembekezere kuti mchichi na abache usagumana pansi. Asena anzanga ndikupa kuti mukutha kumvetsa kuti tikati mchichi ninji. Chabwino ndi chifunso imene ili yaying'ono kwambiri yophweka kuyankha ndipo ndi ya straightforward. Tinene kuti panopa inuyo tikuwerengereni ndi akabambe mukhoza kugwirana chanza. Chabwino ndeno kutakhala kuti sachitika kuti alengezesa kuti ma primary elections inuyo sizinakuyendereni, mukundiuza kuti mukhoza kugwira ntchito limodzi kupanga support my Ghana. Sizingatekeya sipanga bwanji support kuona kuti ana khala zibalanga makonda kamena mafumu anga malemekeza magrupu anga mabasika ulo tinakaendera koma kulimia ndayambiri yomwe kulira ibwada ndaula kupadola kundale tisiye koma inene chikulamu ine ndimagwira ntchito ndinaliyesi koma ngati akupanga zosepana ndi azibale anga. Chabwino pakati pa tinafatsa upanga kafukufuku kuona kuti kuchokera mu 2019 kufikira mu chaka cha 2024 ndalama zingati za Community Development Fund zimene zakhala zikuperekedwa ku nsanja yanje kuno kuti zigwire ntchito yopangira zitukuko. Ndipo masamu onse tikutha kupeza kuti ndi 600 million imene yaperekedwa kupatula 220 million yomwe yangosizidwa kumene kuchoka pa 200 million kufika pa 220 ku parliament kuti iyayi MP unalesa zilandira ndalama yokwana 220 million kupangira chitukuko mu chaka china chonse. Ndipo pa 600 imeneyi tikayang'anayang'ana ku nsanja yanje kuno ayi tatha kuona zimene taona. Inuyo mukudusa onena kuti ndi ziti zimene mukuona zomwe zili zofoka zomwe mungazakwanise kugwira ntchito ndithu kutakhala ulimo pasidwa mwayi olandira 220 million pa chaka kuti mupangire zitukuko ku nsanja yanje. Nena muna kwa kukaza 600 naka uzenda mali ya siti yobe katatuka kuoza kuoza ndi yakajua chiko masoma amina azidonation ate kufunza kuna roze kwa 600 ndiyo makana ya finali aroze kamena amengine draft ni drama imapina bandani ine sana mikulia kama belanga ine kwa mbiko ya shida fani mafuta wa tunawa hakufukiza tunawa tesa uzadisa wako ufanikia kama sotisika makani ya kuseni zeni kaya bila mjifo Boza doide kufuna system yangu alizogo tukuna mabridge tukuna mabridge nao banoba kufudi gani mazinkani ya nende ya moda niti kwa mbenye wanya sio kufuda nienda chilina zata wa grupu galonga amina na joka kumazi azatu ena manatusa kwa nisiwa kwa kulidesi leo sio wakao siku kabo ditara mbaga manukungwa ikina sukura asienda kumaso inea nikazatu mwayo mene wamesika nifuna nizambile chini nikafuku nikakasa drama ilisiwo nena limozi drama ilisiwa kina plani limozi kuni vipeka ni mafuma kuno wambeni ayi tulakuma kukongela kimona ngati budget ya mdendo noko kukongela kipange changu ni changu tiendelele mwe chabu neneni ngokutulani potengera ni nthawi bale anga amene mukuonera pakati pano limene mwamvera ndithu Nana Nthanda Nkumanyiwa ali wokonzeka kupanga chitukuko mu nsanja yanje kutukula achinyamata komanso mafumu athu asamavutike ngakhale nkhani ya mabridge madzi asamativute iyayi.
izo ni mfundo zongoyambira chabe ndikuba kuti ali nazo zina zimene akoza kuti kufotokozera zikomo kwambiri kamba ko tionera amenepo kanafeni pamene tikubwera ndi mapulogalamu ena.